Esingabhude ebhekile mangwane nemabhesini. Shut up. Oh, tinanyimba Khethiziswa ngoba khethiziswa amabhaja atikanye ikhona nesithala ibona umlilo kaNokhele okhele ngofunda shisa amaqoqo amathela ngesaba abathi bawuqosibabhali ingatheza amaqoqo isisabatho bonizele ngesinto ngabe sadayisa amaqhaji isande simane siqedile bebheka ngoba isithombe sizona sikobu kanti sinqeni ngoba sivele ikanya so ukhabuze kukwale kusuku yabahudiso ukukhuluma bezasabelo njengomntwana nomkhulwane ambize emasama awazi wasabela bawarisa bamhlangabeza ngekhethe ndondo ambize ekhosini wasabela eduze kwa-SABC bamhlangabeza ngonyanyama kuze wakheshulomusikazi ushaya isigudla kwadumala ikhehle ehamba ishayisile halala mthandini yaseza isisuku phekwehluke ethuthayo into lemva kwepholo gqenxa iphinda amshaya umlando yose zinadise emgatsheni kodwa siyabadinyela abayisela ngobuso lokuthi evoti kalicele emsakazweni yilezo zitshudele edangezingane zasomoya samcoba samcebula umbhengeze esipayini sedibethini zixova ngelalilane inkosi yamasikandi bephelela ushemeleza kacushwa ngayisiza sedebheni layililanga sebeyijingela ngokuchawulungokuchawulungelisinokuselengemanani Yalugimba ukhozi legwalagwala uxoshwe sangoma ngaba kasophila lelo umuhla bawubheka mnandi udinyawe ngambona awona isicelo sikamaseke sisilayise sokubuza isicelo sikathebo kwegitaze laweni ukuya bamcindezelo kwanodumbehlezi kamenzi kanti bamcindezelo ubuso sisima sakithi siyashona kumasonto sibone kungizubha lwamatombo laphuma seluzantolo ikomo kade bezinkulu ziyaleka ubona kanye ubona kabili bamkile umanqoba mnitho kwaphela umidento bawushutile ukuthwe ngamadola kamotsepe bakhombethe kubantu siyodoshelele besikazi ikanyabhedule ngehubo phela ekhanda likaSungile maqede wakho awetha Yabona solundisa inkulu wayilingana mehlakho manyindululungena ngesiloko sine-19 bathengenisa inkolo ziyangenisa ney'ngodo namadwalazi izinto ngokuba zilisi uthi kawubheke ngoba uyagazula nabo ubheka bobuwo ngomehlo uvoicemail ozonda bamnakayo umhlolo yifrodi yasekandla ojeka nelanga udlula bedlala ungizwe benokhalela umthakathi untwana ehlangula abangani umcisho omalahle ngamagolide nangamasiliva umsiko kancungulu adimini wengcwele ihlamzela lizile ugadi isandla simhlophe bathi izandla ziyagezana zolo ziyalenga sibheke phambili nochako obambe imvuku salisa imbuyakweli kude ubone mtshele kwalo udumezela hamba Pata tebune kakasini life butterfly ukozi liyadiza uTikTok uyadadaza uyabukisa isikhohlakala esishaza ncekwa ikoyene kule ngomnqinqa kweseluni umnikazi wenkani ayishoba dala umasikandi usaphethe usidiyana ngoma ikhombe isikotobe ngokhalo lwabami emhlutsheni umnemo ngasokubi indaba ihlopha mndeni elikakanya betuthosa uhle wentando kasuphuze emkholo yep town yakhona zibamba ukobo halo Ngibona mina ngoba uyasonda thina sesi. Badala kakhanda into
ophuma sheshisa uphakasophambile itshaba katheyilele kadayilele ibheke phezulu nje iphumele ikhizi ikhupha amagagasi mayibona amanqefezi izinqezikolo wavunywa mfoka mkhizi nxa wethunda kahle ngoba ithunda amantombazane ithunda abafana wavunywa sigaxana nomfoka mkhwanyazi wavunywa umarobs uthando ikisayigwaliyo ziqale kwesentolo avunywa inkulu isilwane samanzi unavunywa bemvume esevunyiwe anqakusala ncaphasi ikhanda lesinqonqonqo masuwashikile mashuto wavuma ihelicopter uzindile imfoka mlambo wavuma inaningasi wavumahlanda ezinezitshalo amatekisi wavuma ujoba usidla amadembola namasala unovunywa sebemvuma ngobesevunyiwe wavuma uzayo umfana kamabhaza wavuma ungamuza wavuma ukhashile kwelakithi empumati yokumfana wamathongo wavuma umcululwane umfoka amashushwana wavuma ibrevikathi wavuma inteyike unabuma sebemvumile ngobe sevunyiwe uvunywe ukuseni lapho emathuneni wavunywe umali yabelungu wavunywe umaqatha eyikoleni wavunywe igumja nomaphikele wavunywe unyamboza wavuma unyeme wavunywe ublanket wavuma umfana kamphazima wavuma umjuqo emnyama uphelelana umfoka imbonga isadumisane kuda voicemail baphuphe baphuphile impucupucu happy birthday 20 October lesisatshane nawe uyazalwa nokuba uyaphila intozi liyagida wavunywa zimafana umfana kamelezwa wavunywa ufesi kamzekile